Mi cliente a wordo condena dus pa posicion di arma, menasa y zware mishandeling. Dus en berdad e acusacion di Ministerio Publico tabata ta cu mi cliente a proposito met opzet lo a paso e polis en cuestion a purba dus ora cu lo a haci e haci e si bay purba stop mi cliente, mi cliente a core bay. E a keda wanta na e auto, anto for di doshé Ministerio Públiko ta bisa ku mi kliente met opzet, dus a dal e polis kontra e un pal di lus pa kual e polis a haña zwaar lichamelijk letsel, e polis a haña hopi sla i ku ya ku manera fiskal ta bisa ku suerte no fayesé. Pero a base di e doshé ami ta ta haña ku no tabata tin Sufisiente indikashon ku en bèrdat ku mi kliente a hasié met opzet i no ta ta ni e voorwaardelijk opzet ku Ki ta e puntonan ku bo a trese dilanti pa prueba esaki? Un di e puntonan tabata ta pasobra tin bo tin e deklarashon di mi kliente i e deklarashon di e polis. Nan ta kontradiktorio. Anto ta tin deklarashon di un testigu ku ta bisa, anto esei e hues tambe bisa ku bo ta wak e outo no ta ta kore den un liña stret bai Ora el a kuminsá kore, e no a kore stret bai riba pal di lus, bo ta wak e ta ta swing. Esei ta ta duna indikashon ku manera mi kliente ta bisa e polis a ta trèk un banda di e stuurwiel, e ta ta trèk e otro banda, pa kual e outo ta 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 swing asina hopi, swerf asina hopi, te ku e a dal kontra e pal di lus. I mi kliente a bisa semper e nunka wak ku e polis a dal kontra e pal di lus. Anto pa es motibu e hues a yega na e dus e desishon ku no tin sufisiente prueba legal pa ku ta konvensente ku mi kliente a tuma e riesgo di manuvra di tal manera ku e polis a dal kontra pal di lus konsekuentemente ku e lo por a fayesé. Ki ta e kastigo ku nan a duna den e kaso aki? E fiskal a pidi diesun, el a haña sinku. Pero tambe mester paga un parti di e daño y perhuicio di e victima, si no mester sinta 84 dia extra. Ok, awor aki e siguiente paso lo bay consulta cu bo cliente si ta di acuerdo cu e sentencia y si lo apela? Man, bo mey a wak su reaccion, mi ta kere ta contento cune, pero si mi mester bay sinta cune y consehe si e no apela, conseha kie mester haci awoki. Met name pa loke ta trata e daño y perhuicio, pa asina e victima por haña loke tin derecho riba dje.